habell y cyffyle yma'r Merlod Cymreig Teip Cob wrth i'n cael ei feirniadu ac y dosbarth i Ebol Blwydd sydd yn y cilch ar hyn o bryd ar Dafydd Morris yw'r gŵr bonheddig yn yr het ar y sgrin. Ac mae Lowri Reid yn cadw cwmni i fi fan hyn. Lowri Reid wrth gwrs o Brydfa Tyngwndwn ac wedi hen arfer a ddangos yn y ffair eiaf. Lowri, mae'n awyrgylch ar unigryw fan hyn ydy e? Ydy, mae'n hyfryd. Dych chi reit, i flaen y dorf i gyd, mae pawb yn gwylio chi. Mae'n agos at y Dodolig, so dych chi mewn hwyliau da, mae pawb arall mewn hwyliau da, so mae'n sioe hyfryd i ddangos yn. Yr Ebolion Blwydd, mae Dafydd Morris wedi gwneud yr un fath yn pob un o'r dosbarthiadau, wedi troi'r Ebolion yma ar ei ochr iddo fo cael gweld nhw yn well, a mae'r haws wedi'n cymharu nhw fel ni. Yn gyntaf hyn o bryd Lowri, mae gennym ni'r Ebol Ddu, sef Glibdale Deja Vu. Dwi'n meddwl ar hyn o bryd mae Dafydd jyst yn edrych ar gwylod y llinell i wneud yn siŵr bod yn hapus efo'r sifleoedd lawr fyna. A ni'n tybio bydd yn gweithio nôl fyny i roi y golwg ola dros y rhai sydd ar y brig wedyn. Wel, edrych yn smart iawn wrth y march ma fod hi'n Darius ac allan o'r gaseg Glibdale Delightful. Bryn Jones o Lansan Ffraid yn Sir Drefaldwyn sydd wedi cael yr anrhydedd o arddangos ar ran City Bodley. Mae'n sefyll yn bert iawn fyna, mae'n werth i weld. Dafydd wrth gwrs yn rhoi amser i bob un ohono. Mae wedi bod yn drylwyr iawn ac yn dod wedi cymryd i amser. Dych chi'n iawn. Ydy, mae wedi rhoi cyfle dda iawn i pawb i cael yr amser i roi y cyfle allan ar ei gorau. So sy'n ni'n meddwl bydd pawb yn mynd i ffwrdd yn hapus iawn efo'i sefleoedd yn gwybod hynny. Oes yna cysondeb wedi bod Lowri yn yr hyn mae Dafydd yn ei ddewis? Oes, byddwn ni'n gweud. Da chi'n gallu gweld hynny wrth edrych ar y brydyn i hunan mewn ffordd, achos mae'r ebol hyn sydd ar y topi fo ni nawr. Mae fe'n hanner brawd i'r un nath ennill y dosbarth diwetha. A wedyn dwi'n meddwl bod hwn yn brawd llawn i'r tad yr ebol nath ennill y dosbarth cyntaf. Felly, da chi'n gallu gweld trwy'r brydyn, mae'r teip yn glir o ran beth mae Dafydd yn chwilio heddiw. Wel, mae yna newid wedi bod tra bod ni'n sefyll yma. Mae un o'r ebolion wedi cael ei symud i fyny, sef Daberchnogaeth. Will Bassett, Winda, Definitely Maybe. Wedi cael ei symud i fyny ac wrth gwrs Trenewydd Canelo wedi symud lawr i'r bedwerydd safle. Wel, mae'n cael cibolog bach arall. Mae Dafydd yn cymryd i amser, ond mae'r het wedi diosg. Ac Glibdale Deja Vu sydd yn mynd â hi. Yn ennill y dosbarth i Ebolion Blwydd yma yn yr adran ec. Yr ail safle wedyn, mae Tony Newman gyda New Gap Prince Philip. Yn derbyn y rhuban glas wrth gwrs ac yn drydydd Winda Definitely Maybe. Pedwerydd Jack Bowman y Trenewydd Canelo wedi symud lawr o'r drydydd safle bedwerydd. Yearling Colt class, and this is activity number 1373. Bryn Jones with Glibdale Deja Vu. Yn derbyn y rhai heddiw, mae 1-3-7-4. So in second we have 1-3-7-4. And this is Tony Newman with New Gap Prince Philip. In third is 1-3-6-5. Well, Bryn, a bit of a tense class there. Dafydd's taking his time, just making his decisions, but I'm sure you were on pins. No, very much so. And to be fair, we're just glad to get him back in the ring. We had a tough old summer with him, and first red I've had here, so just chuff for Kitty and Jill, and just thanks for letting me show a lovely colt. Do I almost see a tear there, Bryn? Yeah. Oh, well done. Thank you. He looks brilliant. He's a credit to you. Well done, boy. 1-3-7-5. Ronna Dynamo, property of Emma O'Connell.
Bryn Jones yn dangos glibdel deja vu ar ran Kitty Bodley. Yr ebol yma yn ennill y dosbarth i ebolion blwydd yn yr adran ec. Llongyfarchiadau i'r holl cysylltiadau ar ôl haf eitha hir o paratoi'r ebol yma. Mae o wedi cael yr anrhydedd.